Финн-угор тӱшка калык коло миллион утлаш шуэш, тушко марий-влакат пурат. Эрвел марий-влак Ошвиче воктен верланеныт. Вес семынже Йӱдвел Башкортостаныште. Эрвел мландыште чотшо дене 103 тӱжем марий ила. Эн шукыжо Мишкан, Калтаса, Бирск районлаште верланеныт. Эрвел марий-влак пошкырт калык деч тӱрлӧ сомыллан тунемын. Тыге пошкырт-влак тӱжем ий годсекак мӱкшым кучен. Эрвел марий-влакат пошкырт-влакым ончен мӱкшым ашнаш тӱҥалыныт. Тӱжем утла ий ожнысо шӱгарыште моло арвер дене пырля мӱкш ӱзгарат уло, чодыра мӱкшызын. Ожнысо мумо кӱ ӱмбал сӱрет-влак эше кугезына-влакын мӱкш кучымым ончыкта. Мемнан Башкирийыште марий-влак мӱкшым ончаш тыршат, но ожнысек марий калык пашам ышташ йӧратен. Тоже мӱкш семынак, как ер кынелын, кас марте мӱкш гай пашам тыршен ыштен. Ме тоже изинек мӱкш деке кумылан лийна. Пырля полшаш пасекышке коштына ыле. Кызыт мыйын 30 вуй мӱкш уло. Вот тыште пиште пытыш сескеркер. Мишкан ял воктене шемшыдаҥ вӱдалтын, тушко кусарен мӱкш. Мый шошымак мӱкшым лукмеҥге кондышым чодырашке, чтоб мӱкш тунемын чодыраште, и вот чодыраште тудлан легче, мардеж логал, чодыраште шокшырак сӧрен, чем пасушто. Пашамат таветрак ыштат, мӱйымат большырак налыт. Мый мӱкш дене колонел и ачай да мыйын кум изаят тоже мӱкшым вигынат ондена. Ачай ончыч ончале тоже. Ачайын ачаже эше. Ну, мемнан марий калык-влак ожнысек тыршен пашам ыштат. Ӱдырамаш-влак тӱрлат, пидыт, вольыкым ончат. Тушто Уфаште мӱкшкан могырын мӱйым пеш куанен налыт. Телым кунам мӱкшым пуртымеҥге, янлык-влак тыште улыт, шуко. Маскат толын кая, южгунам омартам тоже мӱйым йӧрата. Тыште ер воктенак уло, шордо толын каен. Пошкырт калыкын мӱкш ончымаш ожнысек тиде элын ойыртемжылан шотлалтеш. Марий йӱла почеш оза мӱй пӱрым уналан йӱктымӧ деч ончыч оза шке подылшаш, тунам гына уналан темлышаш. Ик шонымаште, башкорт лӱм кок тюрк мут гыч шога: баш — вуй да корт — мӱкш. Тевыс, 15 ий Мишканыште калык вургем да ӱзгар тоштер пашам ышта. Тыште ожнысо марийын сомылжым ончыктышат ятыр. Мӱкш ончымаш, сонар, кол кучымаш, мланде паша, печкем ыштымаш да моло пашат. Поснак эрвел марий чием ойыртемалтеш. Кажне арвер кид дене ыштыме. Тидын нерген музейын директоржо Светлана Салиева каласкала. Мишкан селаште историко-краеведческий музей почылтын 1953 ийыште февраль тылзыште. Тӱҥалтышым тидлан эше Александр Аликаевич Аликаев пеш шуко пашам ышташ логалын. Чыла яллаште, вот кудыжо Мишкан селам авырен шогат, вот тиде Айвлат, тиде Кӱрзе, тиде Курыккоч памаш, Уял, Ырсаял, Метриял. Чыла тиде ялла гычын тудо пеш шуко материалым поген. Музей кӱлешак лийын. Шкат паледа, мемнан Мишкан районышто 60% марий калык ила. Вот тыште марий вургем-влак, теве ожнысо, конечно, тыдын теве 50-60 ийлаште эше чиеныт. Но тыдыже ожнырак, ожнысырак вургем, теве ош вынер ден урвалтыже ушалтын, нӧлтен кумо вынер дене, да эше тыгай магазин гыч налме материалат. Кызытат яллаште, даже селаште шке вургемжым кудалтен огыл. Кызытат нуно шке вургем дене, марий вургем дене коштыт. Мемнан атлай ӱргыжым эргенат, Ты гана-лай шогалше ышкенан шочшына, Мемнан атлай шочшына огыл мой. Ты гана-лай шогалше ышкенан шочшына, Мемнан атлай шочшына. Таче Озерка ял калык мемнам уло кумыл дене вашлие. Озерка ялыште кеҥеж еда марий сӱретче Светлана Шамаева ила. Светланан чыла пашаже ял илыш нерген улеш. Темышт — марий ойпого, кумалтыш, марий йӱла да календарный пайрем. Чӱчкыдын сӱретшым ончышо шке ял калыкшак улеш. Нуно огыл гын, кӧ вара, верысе сӱрет-влакым ужын, келгын аклен кертеш? Мы вообще тыште ме ожнорак иленнан, тӹдӹ Озерка ял, Мишкал район. Шочын авам мыйын Арзамат гыч, пошкудо ял гыч илыш. Художникын шонымашыже ялысе илышым ончыктыман. А ялысе илыш чын лиеш гын, тудо кунам тудо кӧргыштет уло тыйын. Шке илен лектынат гын. Мый шкем чотлен ялысе ӱдырамаш. И тӹдӹ ялысе ӱдырамашын шонымыжым, шӱкшыву нерген, илыш нерген, нелылык нерген. Художник вет шочеш кузе, кунам илыш годым, кузе тудо тӹдӹ илышым шке вуйышкыжо кузе пыштен. Изи годым вет илыш могай сай, ужаргыжат чот ужарге, кечыжат чот кечым ончыкта. Тӹдӹ ожнысо пӧрт мыйын изи годсо тушто модын коштмо пӧрт лийын гая, тӹдӹ ожнысо пӧрт. Шарныктыше изи годсо мурен коштмо, такая модын коштмо-влак. Ӱдырамаш вӱд вӓра ден кая, вӱдым нумал коштеш. Тӹдӹ Озерка уремет, тӹдӹ шыжым ял деч посна илен ом керт, но олаште пашалак улыт. И кеҥежлан толаш тышет тышке, кузе-гынат пӧртым намияш, и как илышым изиш тыште намияш. Тыла лӱмын пӧртым налам сӱретлашлан. Сӧлӓмӓш, тӹдӹ марла гычын сӧ лимаш ожно. Это сар гычын тӹдӹ лӱм кодын. Тушто мыйын кувай, кочай, тушто кавай-влак тӹдӹ кият шӱгарлаште. Тушто турня-влак илат, тымарсе. Мыйын кувавай ойла ыле, кунам тый шочынат? А, мом, уржа солымо годым. Числажымат ок пале. А вот кумшо кече уржа солаш тӱҥалме годым. Шудо солымо пагыт годым шуко калыкыште шуко тыгай муро шочын. Илыш лийын тугай, йӧратымашат лийын. Мыняр муро тыде ага пайрем годым, да, шочын. Илыш нерген шочын. Мурым колыштын, шижат, тыге ожнысо илышым шижылтеш. Ӱстел гына ӱмбалсе ший самовар, чыжлен, гӱжлен шинча гын веле ямре. Ӱстел гына йырысе уна-влак рызген мурен шогат гын веле ямре. Пошкырт элыште мӱкш кучымо нерген эше 17-ше курым гычак палыме. Документ почеш мӱкш ончаш мландым пуымо кагазыште ончыкталтын. Мӱкш ончышо-влакын ир мӱкшлан пушеҥгыш сакыме омарташт да палемдыме кӧргашан пушеҥгышт лийын. Кажныже омарташ посна тамгам ыштен. Ожно 95 метр кӱкшытыштӧ пушеҥгеш кӧргашым ыштеныт. Тидлан мекшан пушеҥгым веле ойыреныт. Мекшым луктын, омарта кӧргӧ лийын. Шикшым колтен, мӱкш оза мӱй укшым шеклана. Мекшым тӱрлӧ ӱзгар дене эрыктеныт. Мӱйым кӱзымӧ годым ончыч шелшыш кок-кум пачаш шикшым колта. Кажне вер-шӧр верже, пӱртӱсшӧ, историйже дене ойыртемалтеш. Бирск район Чишма школын ончычсо туныктышыжо, краевед Изилай Бухаров Ошвиче воктен марий-влакын илаш толмышт нерген каласкала. Теве ойлаш тӱҥальым мый. Уже куснен толшо марий-влак Краснокам, Калтаса, варшым Мишкенын. И туглак толын чарнат, мошко тывелне Биче, Биче воктеке, Биче деке йоген пура Талваз эҥер. Кок эҥер ушнымашке вӱд дене кӱзат. И тышан чарнат. Тышан чарныме годым марий-влак тыде олыкым ужыт, пеш поро олык тушто. Чодыра, изи чодыра. Саде чодыра воктеке лектыт, тушан палемдат молан. Юмылан пумо верым. Кугу юмылан пумо вер маныт тудым. Пушеҥгым палемдат, юмылан пумо пушеҥгым. И тыде пушеҥге тушто Виче воктене шукыжо ошко-влакым туглак лӱмденыт. Первый лӱмдат Ӱкӱдӱн, юмылан Ӱкӱдӱ марий-влак. Туглак шкеныштын юмылан пумо верым ыштат. Туглак воктелан юмылан пумо верым ышта Памаш. Теве Памаш ден Ӱкӱдӱ коктын пырля иленыт, мом ыштеныт, санден туглакын йыгыре. А шукыжо тувачын толын, тышанак илаш кодын. Тылечын вара толыт тышке куруш-влак, куруш-влакын юмылан пумо верышт. Варшын тыште Ӱкӱдӱ эҥерын йоген лекме верже уло тувечын. Кандашымше ийыште, кокшо тӱжем кандашымше ийыште, кумалтыш кенетак шарлен кайыш. Ӱкӱдӱшкӧ кумалаш тольыч могычын. Шопкер гычын, Куруш гычын тольыч, Памаш гычын мийышт, Ӱкӱдӱ, Уфаште илыше марий-влак. Аршым тольыч Нефтекамск гычын. Кумалтыш капка почылтын. И эртен кайыше еҥ-влак тывечын корно эрта мон. Вот виге чарнен ончен шогат. Эн первый тыде кумалтыш мом, йӱлам уэмдаш. Мемнан теве тыде кундемыштына пеш кугу кумалтыш эртыш. Марий-влак таче марте кӱсӧ отыш коштыт. Кумалмаш еш, тукым, ял дене эрта. Тыгак кугу кумалтышым эртараш тӱҥалыныт. Тушто шуко вер гыч толыт. Кажне кумалтыш посна жап дене кылдалтын да шке кӱлешлыкшым ончыкта. Кугу кумалтыш шуко калыкым чумыра, идалыклан ик гана эртаралтеш, чылалан ик шулышым пуа. Пуэт коштшан огыл? Коштеш шол. Вот теве тыде так прамай огыл, теве тыде мӱгылат ончо. Тый ала ушан пӧртын гайнак лийын ӱдырем, теве тыштет кугу мӱгыла уло. Шижат? Теве тыдет. Давно пӧртын гайнат палет, пӧртын Мишкан район Эшым ялыште Марзук кокай ила. Юзо вийже дене моштен пайдалана. Тудо черле еҥлан тупрӱдым верышке шында. Уста еҥ ожнысек юзо вийжым шылтен, тукым гыч тукымыш икте-весылан тиде вий куснылын. Шукерте тиде вий тӱрлӧ калыкым иктыш ушымо семын шкеж дек конда. Марий уста еҥ шуко менгек деч утара, чер деч кораҥда. Ача да ава да иктаж кувава да. Уло мый тугайым шуко. Кувавам тугай лийын. Вара кувавамын ик ӱдыржӧ нергыште илен, нергеште Андреев-влакым ойшымым палетат тудылакын. Вара мый туге ыштылаш тӱҥальым, тыгыш йылоли манеш, да внешний черже, ик лучкияш черже тудын. Вара ломыжым манеш. Ломыж. Вара киндын эн нерже гына. Кӱшычын эн нерым, первый нерым шулын. Нерым. Вара теве цукуреш чайым ыштет, шикарымат пыштет, шем чайымат. Теве индеш тӱрлӧ лиеш. Биге заваркыже, ну, цукуреш пыштен луктат ынде чайым. Садыге пышшым дене мый сагайга томмат ужнам ле. Кагазеш оптышым да молышлакым, а цукурым посна луктын тушко чайым пыштыш. Мланде ава манат, мланде ава, мланде ача, мланде водыж, водыж тыге икшывышлак манеш. Ну, осо еҥ тыге манын ынде теве южо азам ыштен огер, чот ындыралтеш, южо теве сагыштен кертын огыл гын. Ик еҥлан сырен да еҥ пуйто, тудым сурам тӱкылен, санден азам ыштен огер пуйто. А вара тудым Вӱд коркаш мой кӱмыжеш пыштен вӱдым, сыра вочыш, моден, сыра вочтем почыныт, вуйта азам ышта коеш, ожсо тыгат ойлен. Вуйто сырен гын, азам ыштен ынже керт, сурам тӱкыла да ала ушан пышта, вот, тӱкылалтын уже. Тудо ош купуч, тый ала-кӧлан почыктет, вара шыжым, тудо почеш мо тылат сырендык мут кучын. Е, сырыме еҥет, теве тыге лийын. Вӱдым пыштет, сурам пыштет, тӱкылмӧ сурам вуйто садеш почат, вара тудым намен йӱктет, чывылтал колтет ӱмбачше, теве тыгела. Йӱкташ кӱлеш тудым. Сура кузе вашке гына почылт кая, туге почылт кайже вуйто. Аза ышташ тыге манде восен, тыге ойлен. Темем ынде кунала толмыланда. Темем ынде кунала толмыланда. Мыйын тылай муреме ко-ко-то-то кумо. Коммуникат муралын пытарышым. Иктыже кӱкӱлан, весыже шӱшкӱлан. Кумушыжо шочшемлак телада. Пошкырт мӱй посна тамже да эмлыме вийже дене ойыртемалтеш. Мӱкш ашнымаш тӱрлӧ йыжыҥым эртен. Ончыч кӧргаш, вара моклака, да кызыт омарта мӱйым погат. Мӱкш ончышо-влакын ик кугу усталыкышт — вер-шӧрлан келшыше мӱкшым ашнымаш. Тыште мӱкш ончаш туныктымо школ, тӱрлӧ кӱлеш ӱзгарым да шиштым ямдылыме вер-влак улыт. Мӱйым посна пошкырт урлык, мӱкш, тӱрлӧ эмшудо гыч пога. Мӱйын тӱсшӧ, тамже тудын сай мастарлыкым ончыктат. Пошкырт элыште кызытат ир мӱкшым чодыраште ашнат. Тӱрым тӱрлымаш шуко вий дене жапым налеш, садлан кугу коллективлан костюмым ямдылаш аппликацийым кучылтыт. Аппликаций — пеледыш тӱр, пасма сӱрет, тудым костюмыш пижыктат. Аппликацийым вургемым сӧрастараш, ӱстембал шовыч але кидшовычым сылнештараш кучылтыт. Тиде йӧным Мишкан район, Чорай селасе Наташа Лебедева кумдан кучылтеш. Тиде узор-влакым йолташ ӱдырем Нефтекамск гычын йолташ ӱдырем дечын тунемынам. А икмыняр ий гычын, но тӱкенат омыл ынде, ужынам, туныктен. Ужынам, но кӱлеш лийын огыл. А варшым ялыш илаш куснымӧҥгӧ Нефтекамск гычын лента-влакым ыштен ончаш шинчым. Лие тудо-влакым, а варашыжым салфетка-влакым ышташ тӱҥальым. Тунам тӱрленат моштен омыл, угенат моштен омыл. И именно тудым ышташлан марий тувырышко ургалтыш. Ӱдырамаш-влаклан келшыш. Изин-изин тудлак заказатлаш тӱҥалеш. Вот тувечын тыгела ышташ тӱҥальым. Ынде ик пич-куд ий каламат тыге пеш оҥай чучо. Кызытат тӱрлӧ-тӱрлӧ пасмаште, тӱрлӧ узор дене мылам келша тудым ышташ. Мишканыште ыштыше палме ӱдырем ышта, Ардашыште ышта еще палем. Куштышо ансамбльлан шым пар костюмым, танцевальный костюмым ургышым. Налаш шерге. И сандене шке вий дене ургаш тӱҥальым марла тувыр-влакым. Авам деч йодынам, кӧ кузе урга онченам, кӧ каждыжын шке кудыжо мом кузе урген. Ну, тувечынак тунемынам. Урвалтым лудынер маныт, тудым авам деч йодын. Авам икмыняр мом ыштен, тыжым тыге ыште, тужым туге ыште манын кӱштен. Кунам тӱҥальым, еще мый ом пале ыле, могай именно мом ыштем. Изин-изин тудым ыштышым, тудым ӱстелшым, тыге келша, уке. Кузе ышташ только шонем. И мом ужам, и техникым, теве тыде методикым, даже моло клуб-влакланат советуем. Кӱлан кӱлеш даже ыштен кертам. Тугай. Ну, чыла еҥ огеш мошто туно. Кажне еш кугу сомыллан сӱаным шотла. Сӱан йӱла пеш шукерте да сылне йӱла, тудо уэш шочмым ончыкта. Эрвелне, сӱан деч арня ончыч, ӱдырым вуй пӱтырымӧ аван суртышто ила. Тунам тудым унаш кондыштарат, чиктышаш вургемжым ямдылен шукта. Мыйын шонымаште, мемнан вел сӱан шкенжын ойыртемжым арален коден манын шонем. Ожсекак. Вот тыде первый ӱдыр сӧрасымаш гычынак тӱҥалеш теве, ӱдырым сӧрасат тыгак ожсо гаяк. Вара сӱан кечым палемдат, у тылызын теве в основном сӱаным ыштат, ынде ончат, тыдыжымат ончат тылызыжым. Вара сӱан кечым палемдымеке родо-шочшо-влакым погымаш. Сӱан кечыже тыде эн кугу пайрем ынде. Уло родо-шочшыжо, уло ял калыкын пайремжылан шотлалтеш. Ӱдыр тоже шкенжын йӱлаж денак. Вот эрдене мончаш олтат, эре настям чият, ош вургемым чият тыгак. Пешметшымат ямдылат. Марлан кайыше ӱдыр чыла шке ямдыланде тыгак. Ӱдырым лукмаш теве, тыде тоже ӱдырым лукмаш ик ойыртемже. Ӱдыр модышат тыгак аралалт кодын. Чевер улыда мотор ӱпет, шераш кӱлеш шергаден. Чевер улыда мотор ӱпет, шераш кӱлеш шергаден. Неротол лишыл улыт, толаш кӱлеш акаден. Неротол лишыл улыт, толаш кӱлеш акаден. Каче налаш толмо деч ончыч ӱдыр йолташыж дене ӱдыр модышыш кая. Кызыт тиде йӱла ялысе тӱвыра пӧртыштӧ эрта. Кажне верыште марий сӱанын шке йӱлаже уло. Ӱстембалне мелна да ӱй ате. Ӱй ӱмбак ший оксам пыштал, поянлыкым тыланат. Ожнысо калык мелнам кечылан шотлен. Йолташ ӱдыр-влак толшо-влакым пура дене сийлат. Сӱан кастене тӱҥалеш да кок кече шуйна. Чыла сӱан калык марий вургемым чия. Ӱдырым умбакыже илышыште улан лийже манын, кӱпчыкыш шындат. Шешкена! Ӱдырым лукмаш теве, тыде тоже ӱдырым лукмаш ик ойыртемже. Карт батырже, сӱан батырже тыгак. Кажныже муаш тӧча согам, кажныже упшалаш тӧча вот мом. Карт батырже шкенжын дӱлӓжымак кучаш тӧча, ынде чокан ялыкым мом ышта. Ӱдырым пуртымаште унаш коштот, изарнян луктытат, вот кум кече ял калык унаш кондыштара, тыде дӱлӓт аралалт кодын. Вара сӱан кечыжын ынде тувыр чиктымаш, родо-шочшо-влакым пагалымаш ынде, шовычым сакалымаш, тыдат аралалт кодын тыгак. Чокан ялукым ӱдырын вет тӱсшӧ ынже кой манын тыгела ыштеныт. Кызытат тыгак чокан ялукым кучылтыт ынде тыгак. Ну, икманаш, марий сӱан аралалт кодын, ну, пытартыш жапыште изиш вашталтыш-влакым пуртат ынде. Вашталтыш-влакым пурташ тӱҥалыныт. Каче пӧртыштӧ пайрем кок-кум кече шуйна да варажым пуртымо ава ӱдыр ден ава лийшашыжым унала ӱжеш. Сӱан калыкат тушко мия, да тыге тачысе сӱаныште тошто ден у йӱла иктыш ушна. Йӧратем пеледше шемшыдаҥым, тамле мӱй пуш чонышкак шыҥа. Мӱкш ызгалме ешара куаным, а паша сем рвезым модыкта. Тыгеракын почеламут корно дене каласен пошкырт эл поэт Зайникаев мӱкш почеламутыштыжо. Чынжымак, мӱкшым ончымаш да ир мӱй эрвел марийын тӱҥ сомылыш савырнен. Тысе мӱй толшо уналан кугу пӧлек. Эрвел марий-влак мӱкш семын пошкырт мландыш чоҥештен толыныт да марий йӱла-влакым аралаш тыршат.